Lítið barn lést og tveir fullorðnir þegar bíll kastaðist fram af brú á Skeiðarársandi í dag. Tvær breskar fjölskyldur, alls 7 manns, voru í bílnum. Veita þurfti björgunarfólki áfallahjálp, svo erfið var aðkoman að slysinu. Bandarísk landamærayfirvöld hafa breytt verklagi sínu eftir að 2 börn létust í þeirra umsjá í þessum mánuði. Börnin sem létust voru 7 og 8 ára. Það þarf að ráðast í aðgerðir strax til að bjarga byggð í Árneshreppi, aðgerðir sem eru ekki á færi íbúa sjálfra, segir verkefnastjóri brothættra byggða í hreppnum. Það voru blendnar tilfinningar þegar pósthúsinu við Pósthússtræti í Reykjavík var lokað í dag, húsaleigan var orðin há og aðgengi ekki eins og best varð á kosið. Margir öndunarfærasjúklingar kvíða áramótunum vegna þess hversu mikil mengun hlusta flugeldum í fyrra. Þetta segir formaður astma- og ofnæmisfélagsins. Landsbjörg ætlar bæði að selja flugelda og græðlinga sem verða gróðursettir við Þorlákshöfn. Gott kvöld. Lítið barn og 2 fullorðnir létust þegar bíll kastaðist fram af brúnni yfir Núpsvötn á Skeiðarársandi í dag. 4 eru þungt haldnir. Björgunarfólk þurfti áfallahjálp, svo erfið var aðkoman að slysinu. Tilkynning barst slysið á 10. tímanum í morgun. Toyota Land Cruiser bílalegu jeppi steyptist fram af brúnni yfir Núpsvötn á Skeiðarársandi skammt austan við Lómagnúp. Það var ljóst strax í upphafi að þetta væri gríðarlega alvarlegt umferðarslys. Þarna hafði bifreið ekið fram af brúnni gegnum vegrið og hrapað niður á aurana. Lögreglumaður og hjúkrunarfræðingur frá Kirkjubæjarklaustri voru fyrst á vettvang. Nokkur tími leið þar til frekari aðstoð barst. Síðan voru sendar lögregla sjúkralið og björgunarsveitir slökkvilið frá Klaustri, Vík, Kolsvelli, Höfn og Selfossi. Og síðan komu 2 þyrlur landhelgisgæslunar frá Reykjavík og fluttu 4 slasaða. Alls tóku hátt í 40 manns þátt í björgunaraðgerðum. 2 voru fyrir utan bílinn þegar komið var að slysstað. Fljótlega tókst að losa 2 til viðbótar út úr bílnum en annar þeirra var látinn, segir í tilkynningu Heilbrigðisstofnunar Suðurlands. Beita þurfti klippum til að ná öðrum út úr bílnum. Þyrla lenti með þá slösuð við Landspítalann upp úr hádegi. Þar liggja 2 börn, 7 og 9 ára og 2 karlmenn þungt haldin. 2 fjölskyldur voru í bílnum. Fólki var af indverskum uppruna en búsett í Bretlandi. Bíllinn féll 10 metra fram af brúnni og niður á sandaurana. Og vont að komast að þessu svona nema á sérútbúnum tækjum. Þannig aðstæðna voru gríðarlega erfiðar. Tæknideild lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu aðstoða lögreglunar á Suðurlandi við rannsókn málsins. Bíllinn var fluttur á Selfoss og þangað kemur réttarmeinafræðingur. Tildrög slyssins eru ókunn. Var hálka þarna? Er það hugsanleg skýring eða? Við höfum ekki nákvæmar upplýsingar það, en viðbragðsaðilar á leið á vettvang bæði austan frá Höfn og vestan að tilkynntu hálku að minnsta kosti á köflum á leiðinni. Þetta er trébrú en það eru svona stál plötur á brúnni, svona rastaðar stálplötur. Breska sendiráðinu var gert aðvart slysið og vinna starfsmenn því að ná sambandi við ættingja hinna látnu. Fólkið hafði verið hér á ferðalagi í nokkra daga og var á austurleið þegar slysið varð. Aðkoman að slysinu tók mjög á björgunarfólk og var því veitt áfallahjálp. Suðurlandsvegi var lokað eftir slysið og ekki opnar að nýju fyrir síðdegis. Brúin yfir Núpsvötn er einbreið. Það hefur ítrekað verið bent á það og ég held að sé öllum ljóst að það er ekki ákjósanlegt að þarna á þessu svæði séu einbreiðar brýr. Í ljósi þess að umferð ferðamanna hefur aukist þarna náttúrulega gríðarlega síðustu ár. 2 börn létust í umsjá bandarískra landamæra yfirvalda í þessum mánuði. Bæði andlátin eru til rannsóknar og yfirvöld hafa tilkynnt breytt verklag. Börnin voru bæði frá Guatemala, 7 ára stúlka og 8 ára drengur. Þau voru vistuð í sérstungum búðum við landamæri Bandaríkjanna og Mexíkó. Stúlkan hét Jacqueline Kahl og kom til Bandaríkjanna ásamt föður sínum. Hún var flutt á spítala eftir nokkra klukkustundir í búðum í Nýju Mexíkó og lést þar skömmu síðar.
Talið er að dánarorsök hennar hafi verið ofþornun, ofreynsla og lost. Það hefur ekki verið staðfest endanlega og enn í rannsókn. Hún var jörðuð í heimabæ sínum í Guatemala á jóladag. Drengurinn hét Felipe Alonso Gómez. Hann kom til Bandaríkjanna 18. desember með föður sínum. Á aðfangadag var hann fluttur á spítala vegna veikinda. Þar var hann greindur með venjulega flensu og útskrifaður með sýklalyf og verkjalyf. Nokkrum klukkustundum síðar byrjaði hann að kasta upp og missti meðvitund. Var hann þá fluttur aftur á sjúkrahús og lést skömmu síðar. Ekki hefur komið fram hver dánarorsökin var. Our stations are not built for that group that's crossing today. They were built 30, 40 years ago for single adult males, and we need a different approach. We need help from Congress. We need to budget for medical care and mental health care for children in our facilities. Í gær tilkynnti Nancy Pelosi, leiðtogi demokrata í fulltrúadeild Bandaríkjaþings, að fráfall drengsins yrði rannsakað, líkt og fráfall stúlkunnar. Þá hafa bandarísk landamæra yfirvöld tilkynnt breytt verklag. Öll börn í þeirra umsjá munu nú gangast undir læknisskoðun. Sérstök áhersla verður á börn undir 10 ára aldri. Yfirvöld í Indónesíu gáu í morgun út viðvörun vegna hættu á að eldgosið í Anak Krakatá á sundinu milli eyjanna Jöfu og Súmötru valdi nýrri flóðbylgju. Á 500 fórust og 1500 slösuðust í flóðbylgju sem eldgosið olli á laugardag. Hættusvæðið í kringum eldfjallið hefur verið stækkað vegna hættulegra gusthlaupa frá eldfjallinu þar sem brenn heitur öskustrókur fellur og fer með miklum hraða yfir land og sjó. Fólk beðið að halda sig frá ströndinni þar sem enn sé mikill kraftur í eldgosinu. 550 milljónum verður veitt aukalega til heilbrigðisstofnana á landsbyggðinni. Nauðsynlegt að bregðast við erfiðu rekstrar umhverfi þeirra að sögnur á þeirra. Viðbótar fjármagnið nemur að jafnaði 3% af heildarfjárveitingu til heilbrigðisstofnana á árinu. Sex heilbrigðisstofnanir fá þessa fjárveitingu. Það heilbrigðisstofnun Vesturlands, Vestfjarða, Norðurlands, Austurlands, Suðurlands og Suðurnesja. Áskoranir eru mismunandi, sums staðar mikið álag vegna ferðamanna, sums staðar vegna fleiri íbúa og fjölgunar íbúa, sums staðar vegna þess að heilbrigðisumdæmið mjög stórt og mjög dreifbýlt. Þannig að það eru mismunandi áskoranir og við töldum ástæða til þess að koma til móts við þetta. Viðbótarfjárveitingin veitt fyrir rekstrarárið í ár og kveðið á þessar fjárhæðir í fjárlögum. Þá einnig fyrirhugað að breyta fjármögnun heilbrigðisstofnana til lengri tíma með sambærilegu fjármögnunarkerfi og hefur verið á höfuðborgarsvæðinu. Næsta skref í raun og voru að flytja þetta fjármögnunarmódel út á landsbyggðina þannig að breytingar í samsetningu íbúa, aldurssamsetningu, sjúkdómabyrði og svo framvegis að það endurspeglist í fjárveitingum. Og markmiðið að við förum að undirbúa núna sambærilegan grunn fyrir landsbyggðina. Þannig að það verður þá til þess að það verður ríki meiri sátt þá peninga sem að heilbrigðisstofnanirnar fá til þess að reka heilsugæslu hlutann. Tímamót urðu í pósthússtræti í miðbæ Reykjavíkur í dag þegar skellt væri lás á pósthúsinu í síðasta sinn. Pósthús hefur verið á horni Austurstrætis og Pósthússtrætis í meira en öld frá árinu 1916. En lengur hefur verið pósthús við götuna því að frá 1872 var pósthús í timburhúsi þar sem nú Hótel Borg. Pósthúsinu á Eiðistorgi var líka lokað í dag og morgun verður opnu ný afgreiðsla við Hagatorg í Vesturbæ Reykjavíkur. Húsið við Pósthússtræti er í eigu leigufélags. Leigan var há og aðgengi, bæði fyrir viðskiptavinni og vörusendingar, ekki eins og best varð á kosið. Pósturinn hefur heyrt á því að fólk eftir að sakna gamla pósthúsins. Fyrirtækið verða aðlaga sig að bara breyttum aðstæðum. Við erum búin að vera breytast úr bréfafyrirtæki, pakkafyrirtæki, erum mikið að afhenda sendingar og allt aðgengi hérna í Pósthússtræti, bæði vöruflutninga og fyrir hérna viðskiptavinni er bara svolítið erfitt. Kemur þú oftinga? Nei, ég var reyndar heim í Frakklandi, þannig að ég hef ekki komið hérna langt skeið. En ég heyrði í útvarpsfréttatímanum með hádeginu að pósthúsinu var að loka. Þannig að ég hljóp eins og fættist ofan til að vera hér á þessari sögulegu stund. Og svona ákveðnu stund, nostalgíu og eftirsjár í þessu fallega húsi. Sko, ég á persónlega mjög góða minningar héðan. Sérstaklega það var gengið um aldirnar. Það voru pósthólfin þeim megin og fór maður kannski einu sem tvisar á dag í pósthólfin og þar hittir maður svo mikið að skemmtilega fólki. Það synd að sjá þessa tradisjón hverfa, þetta alltaf bara tíðarandinn. Verkefnið Brothættar byggðir vantar stjórnsýslulegt vægi, segir verkefnastjóri Brothættara byggða í Árneshreppi.
Verkefnið reiði sig á þáttöku íbúa sem í svo fámennu sveitarfélagi hafa nú þegar miklum samfélagsgildum að gegna. Innan við 20 manns hafa vetursetu í Árneshreppi. Þótt sveitarfélagi sé fámennt og hvorki með skólan í verslun, þarf að sinna til dæmis póstþjónustu, flugvelli og mokstri. Það er alltaf færri og færri til að sinna þessum störfum. Og á sama tíma þarf fólk náttúrulega að sinna sinni vinnu og afla sér viðurværis. Og þannig að þetta gerir þetta alltaf erfiðar og erfiðara eftir sem fækkar. Og núna erum við komin á þann stað að þetta er mjög alvarlegt. Á síðasta ári var sveitarfélagi hluti af byggðaþróunarverkefni byggðastofnunar brothættar byggðir. En það byggir á þáttöku íbúa, þeirra fáu sem eftir eru. Þetta miðar að því að íbúarnir sjálfur reyna að gera sem allra mest. En í þessu litla samfélagi þá eru vissu hluti sem að íbúarnir bara geta ekki gert. Við ákvaðum að taka stóru ágreiningsmálin svona út fyrir sviga sem er náttúrulega Hvalárvirkjun. En það sem allir voru sammálum var samgöngubætur. Það verða að koma samgöngubætur. Það gengur ekki að heilt samfélag sé bara einangrað. Og ég held að verði einhvern veginn bara að setja niður haka og bara byrja og fara í einhverjar aðgerðir strax. Við höfum ekki mikinn tíma. Verkefnastjórn brothættra byggða í Árneshreppi sendi ríkisstjórninni ákall bættar samgöngur. Endur þær ekki á færi íbúa. Skúli telur verkefni brothættra byggða þurfa meira vægi. Eins og staðan í dag, jú, það eru smá kvóti sem þetta er ráðstöfunar, það eru veitti smá styrkir, en svona í kerfinu almennt, þá hefur þetta engan status og það vantar. Seðlabankastjóri gerir sér vonir að skýrsla 500 milljóna evra lánið sem bankinn veitti Kaupþingi daginn sem neyðarlögin voru sett árið 2008 komi út í næsta mánuði. Mögulegt að vegna samninga leynd verði tvær útgáfur af skýrslunni. Ekki hefur verið ljóst hvernig láninu var ástafað. Á þessum tíma voru 500 milljónir evra 80 milljarðar króna og stór hluti gjaldeyrisvara forða landsins. Lánið var veitt gegn veði í danska bankanum FIH. Í Kastljós í október 2016 kom fram að starfsmaður Seðlabankans hafði sagt í skýrslutöku hjá sérstökum saksóknara að Davíð Oddsson, þáverandi Seðlabankastjóri, hefði tjáð sér að hann hefði sagt Geir Horte, þáverandi forsætisráðherra, að lánið væri tapað áður en það var veitt og Geir hafi ákveðið að veita lánið. Geir sagði í skriflegu svari til Kastljós að af og frá hefði verið að hann hefði ákveðið lánið enda hafi slíkt verið á valdi Seðlabankans. Már Guðmundsson Seðlabankastjóri sagði árið 2016 að bankinn hygðist birta skýrslu aðdraganda og eftirmál lánsins. Hann segir að drög að skýrslunni liggi fyrir en þau þurfi að vinna betur. Upplýsingar frá Kaupþingi væru meðal þess sem beðið var eftir. Og við erum núna búin að fá sem svaraði kannski ekki öllu leiti en einhverju leiti og það svar mun verða hluta skýrslunni og ég er að vona það að það verði hægt að kannski næst ekki fyrir áramót en mjög fljótlega á nýju ári. Það er mín von en ég veit ekki hvað gerist, kemur upp á. Aðspurður sagði Már að skýrslan væri komin það langt að góðar líku var á hún yrði birt þegar í janúar. Þrátt fyrir að Seðlabankinn hafi talið sig fá fullvissu fyrir því hjá danska Seðlabankanum að veði fyrir láninu væri traust, reyndist það ekki svo. Þegar FIH-bankinn var seldur árið 2012, tapaði Seðlabanki Íslands 35 milljörðum króna. Már segir að vandamál gætu komið upp varðandi FIH í skýrslunni því sumt þar hafi með samningum verið bundið í leynd. Og við þurfum þá annaðhvort að fara í gagnaðilann og biðja hann að léttinni eða þá við birtum þá einhverja skýrslu. Annars vegar gagnvart þeim sem er innan leyndagirðingarnar, bankaráðu slíkum aðilum, þar sem er allt er sýnt. Og svo aðra skýrslu þar sem auðvitað kjarnin kemur fram út á við. En við viljum ekki lenda í málsóknum út af þessu öllu saman, þannig að það er svolítið flækja sem við erum að reyna að finna út úr. Sem fyrr segir hafa vaknað spurningar hvernig láninu var ástafað. Þórður Snær Júlíusson, blaðamaður sem skrifaði bókina Kaupþinking, segir að hluti þess hafi farið til Svíþjóðar, hluti til Deutsche Bank og hluti til Luxemburgar vegna skuldabréfakaupa. Öndunarfærasjúklingar vonast eftir blautu og hvössu veðri áramótin. Þetta segir formaður astma- og ónæmisfélagsins. Landsbjörg ætlar að bjóða fólki að kaupa græðlinga leið og það kaupir flugelda. Sala flugelda hefst á morgun en samkvæmt lögum má ekki hefja söluna fyrr. Þegar fréttastofu bara garði á flugeldasölu Landsbjargar í dag voru fulltrúar frá slökkviliði, lögreglu og neytendastofu að ganga úr skugga að allt væri eftir settum reglum áður en salan hefst. Hlutverk neytendastofu að tryggja að allar merkingar séu í lagi.
Jú, hér er mikið vægast að varan sé vottuð eins og ná að vera í dag. Það eru aldurstakmarkanir og aðverunar leiðbeiningar og eins hvernig á að haga sér við að skjóta henni og fjarlæga takmarkanir sem að skipta mjög miklu máli. Tryggvi segir að heilt yfir séu merkingar góðar í ár en einhverjar athugasemdir hafi þó verið gerðar. En Landsbjörg selur ekki bara flugelda fyrir þessi áramót, heldur einnig svokulluð rótarskot sem nýjung. Þá það þannig að þú kaupir pakka hjá okkur og í því eitt græðlingur sem þú reynd að fara ekki í hendurnar, heldur Skógræktarfélag Íslands, gróðursetur í skógi í Þorlákshöfn. Og inn í þessu þetta sem þetta pakki og þar einhvers konar skraut líka? Já, þar tré sem þú getur tekið í sundur og smelt á áramótaborðið og komið þig á Facebook að þú hafi keypt eitt svona rótarskot. Og þeir eru ekkert að bregðast við svona gagnrýni sem hefur komið fram Svíruk og annað slíkt með þessu? Nei, sjálfu sér ekki. Þetta er bara eitt af því sem við erum að gera. Við erum alltaf að skoða einhver nýtt og björgunarsveitarmenn er náttúrulega mjög miklu náttúruunnendur og annað slíkt. Þannig að þetta passaði bara beint inn í þetta hjá okkur. Mikil mengun varð af völdum flugelda á höfuðborgarsvæðinu fyrir ári enda var bæði logn og þurrt. Fyrir þessi áramót ákvað Umhverfisstofnun að senda félögum í Astma- og ónæmisfélaginu sérstakt bréf þar sem myndir á vefinn loftgæði.is þar sem hægt er að fylgjast með loftgæðum í rauntíma. Þeir sem eru í vestri stöðu, þeir halda sig bara innandyra og eru bara sem mest að gera það og það eru auðvitað hægt að nota grímur. Þeir sem eru að taka lyf, þeir þurfa náttúrulega bara að halda honum að passa upp á lyfin sín og að taka þau í réttum skömmtum og nóg af þeim, en síðan bara forðast staði sem eru hvað vestir. Kvíðir fólk sumt hreinlega áramótunum? Já, ég vissum að margir gera það og sérstaklega ljósareynslunnar af síðustu áramótum þar sem að mörgum leið bara mjög illa. Og þið vonist bara eftir því að það verði fast og blautt áramótin? Já, það ekki best fyrir þá sem eru með öndunarfæri sjúkdóma að það sé aðstæða sé þannig. Og þá liggur beinast við að spyrja Theodór, hvernig áramótaspáin? Já, það ekki að sjá að það verði hvasst og blautt. Á hinn bóginn reynir bara útilt fyrir að það verði til þess að gera hægu vindur og kalt og úrkoma lítil sem engin. Það kannski að það snjói eitthvað á norðausturhorninu en því miður fyrir öndunarfæra sjúklinga þá lítur það ekki út fyrir að þeir fái þá óskuðu fullta. Má búast þér mikill í skoteldamengun? Ég myndi áætla það. Meðan við að verði hægur vindur og kalt að þá er þetta, liggur þetta dálítið yfir okkur. Akkurat. En þú ferð betur yfir spána hér á eftir. Geri það. Takk. En hvað sem má fara í tímahylkið svo lengi sem það rotnar ekki, segir bóksali á Flateyri. Í tilefni af 100 ára afmæli bókaverslunarinnar verður upplýsingum Flateyri safnað í tímahylki sem verður innsiglað til næstu 100 ára. Nokkrir krakkar úr grunnskóla Önundarfjarðar eru á leið í gömlu bókabúðina á Flateyri. Verslunin Bræðurnir Jálsson er að fagna 100 ára afmæli núna þessar myndir. Og að því tilefni erum við að safna saman hlutum í tímahylki, myndum og sögum og munum frá Flateyringum og öðrum sem hafa komið hérna í verslunina. Og það verður innsiglað í tímahylki næstu 100 árin, þannig að það verður opnað 2118 og allt gengur eftir. Hverju vildirðu segja frá? Frá bara lífið mínu og hvað ég ætla kannski að starfa við. Ég skrifa bara svona bréf sjálfa mig og fjölskyldin mína. Og vini og skólan sem ég í og við erum að reyna að búa til ákveðu svona hugmynd hvernig Flateyri í dag. Þannig að sé að skoða þetta 100 ára þá vita menn hvað við vorum að hugsa og hver okkar vonur og þrár voru fyrir næstu 100 árin. Hvað heldur þessi mikilvægustu upplýsingana fyrir fólk eftir 100 ár? Kannski bara breytingin á tækni, náttúrunni, veðri, eitthvað svo leis. Og lifnaðarháttum kannski hérna á eyrinni. Það er ómögulegt að vita hvað verður breytt árið 2118. Það kannski myndi vera minn snjór. Af hverju? Því að það hitnir meiri og meiri. Hvað heldur þú? Öll tækifæri myndi vera róbótar. Tímahylki verður innsiglað á laugardaginn og er öllum frjálst að leggja eitthvað til ef það passar í kassan. Svo framalega sem að það kannski er ekki matvæli eða eitthvað sem á rotnar. En hérna, menn koma hingað með lokuð umslög og ég sjálf þess að veit ekkert hvað þessi umslög geyma. Þetta eru vantarlega einhver mörg leyndamál hana sem að verða uppljóstur eftir 100 ár. Þeir eru öll fallin frá. Franskur ellilífeyrisþegi ætlar að fara yfir Atlantshafið í tunnu. Hann lagði af stað frá Kanaríeyjum annan í jólum
og vonast til þess að vera komin í Karibahafið eftir 3 mánuði. Leiðin sem Sean Jack ætlar að fara 4500 kilometrar. Tunnan 3 metrar að lengd og rúmir 2 metrar í þvermál. Hann hefur 6 fermetra til umráða næstu 3 mánuði, þar sem hann segist hafa allt sem hann þarf. Ici c'est mon salon, c'est un pouf, que si la bulle éclate, ça me permettra d'obstruer. J'ai aussi 3 eaux. Là c'est mon lit avec des sangles sur lesquelles je pourrais me sécuriser également. S'ouvrir les poissons, ça sera ma télévision. Þá heldur hann upp á 72 ára afmæli sitt í tunnunni 14. janúar. Hann vonast til þess að þurfa ekki að sigla tunnunni sjálfur, heldur í straumar hafsins eftir að bera hann rétta leið. Og þá ætlum við að skipta niður á Café Paris, því þar ætlar Kastljósið að vera í kvöld, ekki satt Einar og Sigríður? Jú, við ætlum að vera hérna á Café Paris, að þetta síðasti Kastljósþáttur ársins, þannig að við ætlum að vera hérna í jólastemmingunni niður í bæ. Og fyrsti gestur þáttarins verður Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, og við erum svona þess að fara yfir árið með henni. Já, og svo komum við líka til okkar þau Lóa Pind Aldísardóttir, fréttamaður og Jón Gnar, sem einn af höfundum sköpsins í ár og þau ætla að fara yfir svona helstu fréttir ársins, taka stöðuna, svona sig. Og svo í lok þáttarins kemur tónlistamaðurinn Valdimar og ætlar að flytja fyrir okkur mjög fallegt og mjög sorglegt jólalag. Já, líf og fjör í Kastljósi á eftir, en það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem verður með íþróttafréttirnar hér á eftir. Við skulum líta á það helsta. Íslenska karlalandsliði handboltaleikur sinn fyrsta vináttuleik í aðdraganda HM þegar Ísland mætir Bahrein í Laugardalsvöll á morgun. Fyrsta stóra alþjóðlega crossfit mótið hér á landi verður haldið í Reykjavík í maí á næsta ári. Og Jürgen Klopp stjóri Liverpool segist ánægður með gang mála hjá liðinu, þó enn sé engin titill í hendi. Þetta á fleira í íþróttafréttum hér á eftir. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Lítið barn lést og 2 fullorðnir þegar bíll kastaðist fram af brú á Skeiðarársandi í dag. 2 breskar fjölskyldur, alls 7 manns, voru í bílnum. Veita þurfti björgunarfólki áfallahjálp, svo erfið var að koma að slysinu. Bandarísk landamæra yfirvöld hafa breytt verklagi sínu eftir að 2 börn létust í þeirra umsjá í þessum mánuði. Börnin sem létust voru 7 og 8 ára. Það þarf að ráðast í aðgerðir strax til að bjarga byggð í Árneshreppi, aðgerðir sem eru ekki á færi íbúa sjálfra, segir verkefnastjóri brothættra byggða í hreppnum. Það voru blendnar tilfinningar þegar pósthúsinu við Pósthússtræti í Reykjavík var lokað í dag, húsaleigan var orðin há og aðgengi ekki eins og best verður á kosið. Og þessu fréttatíma lokið, næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á vefnum ru.is. Verið sæll.